Ахьшәашәара шааилак иҳаракхоит ауааԥсыра рыбжьара аҿктәы чымазарақәа рцәырҵра. Урҭ рахьтә еиҳа амчра аманы имҩаԥысуеит агрипп. Агрипп чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара рацәахоит ианвари-марти рзы. Заа ауааԥсыра аҽазыҟарҵарц азы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Аԥсныҟа иаанагоит уи ачымазара иаҿагылоу авакцина. Ауаҩы агрипп ихьыргьы, авакцина ззыҟарҵахьоу ахәшә ҷыда зцәа иалоу ичымазара хнаҽуеит. Ҳаилацәажәан ус иҳаӡбеит, авакцина аахәаны изҭаху раионцыԥхьаӡа ашколқәа, егьырҭ учреждениақәа иҟоу зегьы, нас ашколума, асадикума, медучреждениақәа рыҩныҵаҟа аума, изҭаху зегьы авакцина рзааҳгоит, изҭаху иҟаиҵоит. Раԥхьаӡа иргыланы ауаҩԥсы дымчмазаҩхо азыҳәан иҟарҵо абри авакцина агрипп аанызкыло ауп. Абри ауаҩԥсы иҟаиҵар, абри аамҭа аныҟоу иаҳа абри февраль мза азыҳәан ачымазара хәыҷык аҽышьҭнахуеит. Убри аҟынӡа иҟаҳҵар, изҭаху иҟаиҵар, нас убри иҽанышьҭнахуа авакцина ҟаҵаны уҟазар, учмазаҩхаӡом. Иара ауаҩԥсы, нас, дычмазаҩхаргьы, хәыҷык иаҳа ирмарианы ичымазара ихигоит. Ноиабр 15 инаркны авакцина Аԥсны араионқәа зегьы рахь еихшахоит. Дарбанзаалак згәабзиара иазыҳаҵҳаҵо хәыда-ԥсада ахәшә ҷыда илаиҵар илшоит. Ачымазара ҿкқәа рҽацәыхьчаразы ауаа идырӷәӷәалароуп риммунитет, ргәабзиара иацклаԥшлароуп, ауҭраҭых ашәыр рфалароуп, изыҩноу ауада аԥша ҩнардалароуп, агрипп зыхьуа иааигәа имнеироуп. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Владимир Берулаа иажәақәа рыла, агрипп зыхьыз ачымазаҩ дызлеилукаауа асимптомқәа иреиуоуп ашоура ҳаракы, ахыхь, аблахьаа, амцаҿатәара, ихы-иҿы аҟаԥшьра. Аҳақьымцәа рыҭҵаарақәа рыла, атәылаҿы инхо 40 000-ҩык авакцина рылаҵазар, аепидемиа аҟынӡа ачымазара амҽхак арҭбааӡом. Амра Мҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.